Uqoqosho lweli loMzantsi Afrika lusengxakini enkulu kunokuba bekucingwa. Ingxelo manani ibonakalisa ukuba uqoqosho lweli lwehle nge-0.6% kwikota yesithathu yonyaka, kungaphezulu kunokuba iingcali kwezoqoqosho bezilindele. Ushishini lwezemigodi, ezemveliso, ezothutho nezolimo zibalulwe ngawona macandelo negalelo elibi. Iziphumo ezingancumisiyo kushishino lwemigodi kuphenjelelwe kukwehla kwemveliso yeplatinum, isinyithi namalahle, ukanti kokwesithathu ezolimo zibonakalisa iziphumo ezingancumisiyo kwimveliso yombona nengqolowa. Mining, manufacturing, as well as transport and communication contributed negative 0.5 of a percentage point each in relation to the final growth rate that we see of negative 0.6. Ibhunga lezimbiwa lithi eminye yemingeni eqhwalelisa ilicandelo yimingeni eyombethe unkinkisho lwezombane. Production is struggling because of unavailability and power failures, unavailability of electricity, but also other bottlenecks in our logistical system on rail and in the harbors. Uqoqosho lweli bekulindeleke ukuba luhlume nge-0.5% kulonyaka, kodwa iingcali zinoloyiko lwamaqondo aphansi kunoko kulonyaka. It's very worrying because remember the third quarter unemployment numbers. This could mean that there were even more job losses, for instance, in the fourth quarter, and that would really be a challenging situation for the nation as a whole. Sibekho ezincumisayo ngokuphathelene norhulumente, ezezimali nezorhwebo, kodwa oko akwanela ukugcima inxeba lechaphaza lobunkenenkene bezoqoqosho.